Taura saka tale tiko na gauna vinaka oqo meu veikidavaki raraba kina vei keda na ivavakoso lotu e yago i Karisito, ena yaca ni Kalou na Tamana kei na Luvena kei na Yalo Tabu. Ni bula vinaka, ni sa mata vinaka mai na tiko rawa vei kemuni na qai sema mai na vatavata ni veiqaravi oqo. Da sa kidavaki vakatautauvata saka tiko ena mataka ni siga vinaka nikua ena yaca ni Kalou na Tamana kei na Luvena kei na Yalo Tabu. Nikua na ika30 ni siga ni vula ko Julai, da vakavinavinaka vakalevu ni tiko maliwai keda tiko o Tevita Vuniwaqa, keirau veitavaleni ga. E a qasenivuli tu ga mai Nasikawa Vision College, tiko beka na maliwa kei Korolevu kei Sigatoka. Oti a gole i Up, dua na yanuyanu lailai na Micronesia. Ni oti na nona lai vakaitavi wavoki tiko i kea, gole lesu tale i Viti, lai tomani nona vuli na USP. Ni oti mai Viti, au kila e gole sara tale beka i China. Da dau rogoca tu na underground church mai China. Lai yabaki 12 tu i kea o Tevita Vuniwaqa. O koya ena noda vulagi dokai ka na wasea tiko vei keda na vosa ni Kalou ena siga levu nikua. Koya na vica ga na malanivosa oqo mai veikidavaki raraba saka tiko yani kina, ka tukunikataki tiko na tuvatuvai ga ni veiqaravi ena vakayacori nikua, sa vasaka na kena levu. Sa vinaka na vosa ni Kalou ga me na rogo vei keda nikua, kerea meda raica vata na noda iVola Tabu ena karua ni kedra ivola na Tui, na kena wase 7. Karua ni kedra ivola na Tui, na kena wase 7, mai kemuni na qai wilika tiko yani na wase taucoko ni ivola. Au sa na tekivuna toka mada ga yani. Karua ni kedra ivola na Tui, na kena wase levu e 7, mai na imatai ni tikina me vakacegu ni sa wiliki oti na wase ni ivola, ke sa kune sa noqu itavi meu vakarogotaka yani vakamalua. A sa kaya ko Ilaisa, dou rogoca na vosa i Jiova, sa kaya vakaoqo ko Jiova, ena mataka, ena gaunisina vakaoqo, ena volitaki mai na matamata ni koro mai Samaria e dua na vakarau madrai droka ka vinaka ena 1 na sikeli, ka rua na ivakarau parile ena 1 na sikeli. A sa vosa mai e dua na turaga ka dauravita na ligana ko koya na tui, a sa kaya vua na tamata ni Kalou, raica, kevaka sa cakava ko Jiova eso na katuba mai lomalagi, sa yaco rawa beka na ka oqo? A sa kaya ko koya, raica, ko na kunea ena matamu, ia ko na sega ni kana kina. A sa tiko voleka ki na matamata ni koro e lewe va na tamata vukavuka. A ratou sa veikayaka vakairatou, a cava edatou sa tiko kina eke me datou mate? Kevaka edatou kaya me datou curu ki loma ni koro ka sa tiko kina na dausiga, ia edatou na mate kina. Ia kevaka edatou na tiko vakadua eke, tou na mate tale ga. Ia oqo, tou ia, tou lako mada ki na nodra ivalu na kai Siria. Kevaka era sa vakabulai kedatou, edatou na bula. Ia kevaka era na vakamatei kedatou, edatou na mate. A ratou sa cavutu ni sa butobuto mai vakalailai ka lako ki na nodra itikotiko na ivalu ni valu na kai Siria. A ra sa yaco sara yani ki na iyalayala ni nodra itikotiko ni valu na kai Siria, ka raica, sa sega ni dua na tamata mai kea, ni sa vakarorogotaka vei ira na ivalu ni Siria ko koya na turaga, na rorogo ni qiqi ni valu kei na rorogo ni ose, ia na rorogo ni valu levu, a ra sa veikayaka vakataki ira na nodra tui na Itaiti kei iratou na nodra tui na kai Ijipita, me ra mai sikiti keda. A ra sa ia ka dro ni sa butobuto mai vakalailai, ka biuta na nodra valelaca kei na nodra ose kei na nodra asa, io na itikotiko ni valu sa toka ga, ka ra sa dro me ra bula kina. Wili vakavo tiko na noda lesoni, kerei na kena veivakalougatataki mai vua na Tamada sa cecere sara. Lesoni nikua, eda sa sureti tiko ga mo ni na qai lai wilika vakaoti tiko na wase ni Vola. Gauna oqo, au sa na sureti Tevita Vuniwaqa tiko kina me na gole cake mai ka na mai wasea tiko vei keda na vosa ni Kalou ena siga nikua. Ka ga tu na dua na nodatou sere. Sere ko tala sere. Toso gauna, e. Io, tou yadra vinaka, tou bula vinaka, na vakalevu sara na gole mai lotu ena yakavi nikua. Vakavinavinakataka sara na Kalou na nona veivakarautaki rawa ni da mai sota bula tiko ena valenilotu vinaka oqo. Vakavinavinakataka na veika eda vakayacora mai na loma ni macawa me yacova tiko mai nikua. Sa kila sa da duavata ga na noda vakavinavinakataka na Kalou ena vuku ni nona loloma vei keda, e. E sa rogo tiko ena, rogo vinaka yani, ra? Rogo tiko, okay. Io, vaka sa kaya tiko talatala, qo Te, mai Monaicake, Ulagalau, vasu i Yalobi, Waiyasawa. Vakavinavinakataka na Kalou na nona veivakarautaki rawa ni da mai sota tu na vanua levu qo o Amerika. Ka vakatalega kina na kena soli tiko na gauna meu veiwasei kina, au vakavinavinakataki talatala na nona solia tiko na gauna oqo meu rawa ni veiwasei kina vei keda ena yakavi nikua. Dua mada ga na noda masu se bera ni tou gole kina, wasea vei keda eso na lesoni da rawa ni raica mai na wase ni vola eda sa wilika nikua, ena vukea tu kina na noda bula vakayalo kei na noda toso voli ena vuravura oqo. Kerea meda cuva sobu mada na masu. Ka levu na vakavinavinaka vei kemuni na Kalou ena vuku ni nomuni vosa. Na vakalevu Turaga na ivaqa vakayalo keimami na vakani kina ena yakavi nikua. Nomuni vosa e dina, sa sega ni bula na tamata na madrai duadua ga, na bula ga mai na nomuni vosa. Na vakalevu nomuni vosa e cina kina vei keimami, rarama kina neimami sala. Na nomuni vosa na Kalou e samaka neimami bula me rawa ni keimami vua ka vua vakalevu sara. Keimami sa vakavinavinakataka na gauna vinaka oqo, rawa ni keimami lako vata mai, tu na cakacaka, tu na osooso, na veika kece tu na neimami bula, keimami vagalalataki mai me keimami lako mai e vale ni veitavaki me keimami qaravi kemuni. Sa ka levu sara neimami vakavinavinaka. Keimami kila ni vuqa e tu na veiyasai vuravura e dredre tu na bula na nodra qaravi kemuni. Ia keimami sa vakavinavinakataka na matanitu oqo, soli tu na galala me keimami qaravi kemuni. Keimami sa vakavinavinaka kina vei kemuni na Kalou. Vinaka vakalevu na nomuni vosa. Vakasavasavataki kina neimami bula na siga edaidai. Veivakadonutaki, veivakararamataki. Sa nanamaki na Kalou nomuni Yalo Tabu me na ceguva nomuni vosa ka veivuke kina vei keimami ena veika keimami na dovia vata nikua, me na veivakadeitaki tiko vaqara tiko yani ena loma ni macawa vou kei na vula vou sa tu oqo na matai keimami. Mo ni rokovi dokai tiko ga kina na Kalou. Masu ena vukumuni Jisu Karisito, neimami iVakabula dina duadua ga. Emeni. Vinaka, na vakasamataka tiko dua na, au tiko mai Guam, keirau veitalanoa sara tiko vata kei dua noqu friend ko e talatala tiko mai kea. Sa oti na noqu veiqaravi mai Yap, au sa qai lai yabaki lima, keitou qai lai yabaki lima tale i Guam. Qai talanoataka tiko o koya, eda kila vinaka o Guam kei na veiyatu yanuyanu na Tokalau se na vosota na Vualiku kei na Pasifika. E vaogai sara vakalevu na gauna sa lako kina na karua ni valu levu, e. Vakatokai tiko na Pacific Theatre, na nona sa lako mai o Japani me saga me ravuravu ena veiyatu yanuyanu kece ya, me saga me ravuti vuravura tale ga kina. Au qai, o Guam gona e dua na vanua e katakata sara kina na ivalu. E baleta ni ra sa mai tu kina o ira na kai Japani, ka ra sa taukena tu na vanua ya, ra vabobulataki tu ira na kai Yap, ira na kai Guam. Era vakatokai o ira na mai Yap na, era na kai Chamorro, e. Sa ra vabobulataki tu na kena marama, cauravou, na kena goneyalewa. Sa qai, era qai so na gauna o ira na cauravou ni Guam, era tu qai sasaga me ra lako me ra lai valuta se ra, me ra vakacacana na nodra sasaga na mataivalu ni Japani. Sa qai dua na siga ratou lako yani, ratou le vica na cauravou, ratou qai vakamatea beka e dua na sotia ni Japani. Na gauna sa lako mai kina na rorogo, ni ratou sa vaqarai tiko ratou na lala oqo, ratou sa qai dro ratou dua na ulunivanua levu mai Guam. Ulunivanua oqo e yacana tiko Mount Lemlem. Eratou sa qai dro kina me ratou bula, e. Sa qai lako mai na vasaqara, vasaqara, ratou sa toso mai na vasaqara. Sa volekati iratou yani, ratou sa tekivu toso cake tiko ratou na ulunivanua. Me yacova sara na gauna ratou sa lai toka i cake, sa vakavulici iratou tu na sotia ni Japani. Ratou sa mai toka i cake, ratou sa lomaleqa toka, e. Io, Guam qo na vanua e kaukauwa kina na lotu Katolika. Sa ratou toka i cake, ratou sa veitarogi vata kei iratou. Ei, cava tou sa na cakava? Ira qo ratou sa na lako mai, tou sa na mate taucoko i ke. Dua sara vei iratou sa vaka sara mai qo o koya, okay, qo na dua ga e rawa ni vukei kedatou. Na gauna sara ga qo na Kalou duadua ga e rawa ni vukei keitou. Sa ratou sa, io, okay, e caka vakacava me vukei kedatou na Kalou? Oi, meda masu vua. Oi, okay, o cei kila na masu? Ratou sa veitarogi tu, sa ratou veibilibili tu, a sega ni dua e dua e rawa ni masu rawa, e. Ratou sa, io, iko, sega, au sega ni kila na masu, iko, sega, au sega ni kila na masu, iko, sega ni kila na masu. Lako mai vei dua na cauravou, sa qai tukuna o koya, oi, au dau vakamuri noqu tai tu, noqu bubu, e, noqu bu se noqu tua. O koya dau lako i valenilotu. Io, au dau rogoca tiko gona ni ra dau lai, dua na ka era dau lai cakava tiko i kea. Au kila ya beka na masumasu. Okay, sa donu, io, masu sara mai, io, au sa na vakamuria ga na ka ra dau cakava, au raica noqu bubu, noqu tua tiko se ni ra dau lako ena fellowship hall ni valenilotu ni Katolika. Okay, sa donu. Masu sara mai. Sega ni bera o koya. Okay, ratou veitauri liga, ratou sa duru, sa ra toso voleka mai na sotia. Vuke, qara o koya i lomalagi, sa masu sara o koya. B21. Ai, qo na bingo, o koya dau vakamuri. Nanuma o koya ni ra lai bingo tiko ya. Ya na masumasu lai caka tiko, e. Cavuta toka. N, lako na nona, lako mai o ira na sotia ni Japani, eratou mate toka i cake ya, o ratou na vakamatei o ratou ya, e sega ni rogo na nodratou masu. Baleta ni cala beka na vakarau ni masu eratou a vakayacora, e. Ia na taro levu e tiko vei kedatou nikua, ni da raica tiko na lesoni oqo, e cava, da gadreva kece o keda na Kalou me cakacaka na noda bula. Ia e cava beka na formula, e cakacaka mada vakacava na Kalou ki vei keda? Se vei? Vuqa na gauna eda dau rogoca na ka lelevu e cakava na Kalou mai na veigauna sa oti. Ia sa tu nikua na veivakananumi ni o cawiri yavoki i Viti, o na raica na vatu ni veivakananumi era duri tu na veiyasai Viti. Ia na taro e tiko oqo, e cava, na Kalou e cakacaka ga na veigauna sa oti? Na Kalou e se cakacaka tiko ga nikua se sega? Ia nikua au via vakadeitaki kedatou nikua ni Kalou e se cakacaka tiko ga nikua. Ia na Kalou e cakacaka, e tiko na gaunisala e cakacaka kina o koya vei keda, e. E rawarawa sara ni da raica ena wase ni vola tou wilika tiko nikua, oqo e dua na italanoa vinaka. E taura taucoko e dua na chapter taucoko ni Vola Tabu me volai kina na italanoa oqo. Kena ibalebale na Kalou vinakata o koya me kilai na italanoa oqo, me da wilika, me da kila ni oqo na gaunisala e cakacaka kina na Kalou. Lesoni oqo e sega wale ga ni lako mai na wase ni vola oqo, ni o raica na veicakacaka mana kece e tiko na iVola Tabu, mai na Veiyalayalati Makawa ki na Veiyalayalati Vou, e yavutaki tiko mai na lima na ka au na wasea vei kedatou ena yakavi nikua. Ni o sa sega wale ga ya, na iVola Tabu taucoko, ni o sa matata ga na nomu kila na gaunisala e cakacaka kina na Kalou ki vei keda, sa na matata tale ga na nomu kila na vosa ni Kalou. Sa na matata tale ga na qo na gaunisala e cakacaka kina na Kalou. Dua na taro era dau taroga vakalevu o ira na tamata ni Kalou ena Vola Tabu Makawa. Ia na Kalou, o ni cakacaka mada vakaevei? Ena kena vosa vavalagi e vakatoka beka qo, God, show me your ways that I may walk with you. Era taroga o Ilaija, era taroga o Aisea, era taroga o ira na veituraga e vakayagataki ira na Kalou, ena kena volai na iVola Tabu, era dau vakataroga tu ira se gaunisala cava mada e dau cakacaka kina na Kalou. Da qai vakavinavinakataka, e dina ni era bula tu ira na gauna ya, sa qai lako mai na Gone Turaga o Jisu Karisito, sa qai tiko na Veiyalayalati Vou, koya oqo sa qai biu vata taucoko oqo, sa qai matata kina vei keda na gaunisala e dau cakacaka kina na Kalou. Sa qai lako mai na Gone Turaga o Jisu Karisito, sa qai tukuna o koya, au na sala, na dina kei na bula. Kena ibalebale na gaunisala e sa matata sara tu ga vei keda, na gaunisala e cakacaka kina na Kalou, e cakacaka ena vuku i Luvena, na Gone Turaga o Jisu Karisito. So ya na gaunisala e cakacaka kina na Kalou. Ia o ira na Veiyalayalati Makawa, era vakatataro tu mai o ira, e? God, show me your ways. Sa qai lako mai o Jisu Karisito, sa qai tukuna o koya, au na sala. Kena ibalebale ni na imatai sara ga ni yavu me yavutaki kina na nona cakacaka na Kalou ki na noda bula, na noda veiwekani vata kei na Gone Turaga o Jisu Karisito, e? Baleta kevaka e sega tiko na veiwekani ya, ena sega ni cakacaka na Kalou ki na noda bula. So ya me semati keda kina. Lako tiko na masu nikua, masu tiko talatala, masulaki iratou toka so na wekada. O ira na wekadatou mai Era Idia era gadreva tiko na cakacaka ni Kalou nodra bula ena vuku ni ka e tara tiko na yagodra. Ia, kila, e sa vinaka ya ni ra gadreva mai na veimasulaki. Ia na ka e bibi e vinakata tiko na Kalou vei ira, me ra veiwekani vata kei na Gone Turaga o Jisu Karisito. E koya na ka e bibi duadua e dodonu me vakadeitaki keda tu na bula. Kalou e rawa ni cakacaka o koya. Ia kevaka e sa tu na, ni da veiwekani tu vata kei na Luvena, na Kalou, o na raica tiko ga na Kalou ena cakacaka tiko ga ki na nomu bula. E a sara ga na main, na veika kece e drive-taka tu na Kalou ena vuravura oqo, e drive-taki keda tiko ga me da mai veiwekani vata kei na Luvena. Siva vei. Baleta kevaka e sega ya, kaya o Jisu, e dou tu vei au, na tu vata kei kemudou, dou ka kece ga dou kerea ena yacaqu ena vakayacori, e. Ia kevaka e sega tiko na veiwekani ya, e rawa ni cakacaka tiko ga na Kalou, ia ena vaka ena sega ni consistent na ka o na sotava na nomu bula ena veisiga. Ia, o keda da gadreva na Kalou me cakacaka vei keda. Na veigauna sa oti, nikua, na veisiga ni mataka, vei ira na luveda mai liu, we want God to continue to do His marvelous works in their lives as well. Ia, nikua na wasea tiko nikua e lima na gaunisala e dau cakacaka kina na Kalou, e yavutaki tiko ena wase ni vola oqo, sega wale ga oqo, ni o study-taka na vei miracles taucoko e tiko ena iVola Tabu, e. Se Veiyalayalati Makawa, Veiyalayalati Vou, e yavutaki tiko na lima na dina na wasea vei kedatou nikua. Kena imatai oqo, ni na Kalou e cakacaka ga o koya mai na nona vosa. Da raica tiko na wase 1, e. Wase 1, vosa o Ilaija, na basika tu na dausiga, wavoliti Samaria tu, Samaria na, koya na koro turaga kei Isireli. Ke da kila vinaka na gauna oqo sa wase rua tu o Isireli, e. Toka i cake na north, na voli ko Isireli, sa qai tiko i ra na south, tiko kina o Juta, kena capital city o Jerusalem. Ia oqo o ratou mai, o ratou talanoa oqo e lako tiko mai Samaria, na capital city kei Isireli. Le, da kila vinaka na talanoa sa ratou wase rua na matanitu o Isireli, sa qai tini o ratou lako cake, o ratou sa qai lai yavutaka o ratou na matanitu o Samaria, o ratou i ra sa qai le rua ga na yavusa o ratou toka kina, kei na koro turaga tiko o Jerusalem. Talanoa oqo e tiko mai Samaria, sa qai lako mai o Siria, koya toka sara toka i cake, na north i cake. O ratou sa qai lako mai, o ratou sa qai valuti Isireli. Baleta na vuku ni valavala ca, sa ratou qai wavokita tu na capital city o Samaria, me sa ratou qai cut off taka na kakana kei na ka kece me lako yani loma ni city, eratou sa sogota, sa qai basika tu na nodra veisiga, sa vavoleka sara tiko na kana tamata me lako loma ni koro, e. Keda nanuma ga o keda mai Viti da dau kana tamata, sega, na kana tamata e lako na iVola Tabu, e. E sega ni o keda tu ga. E lako sara ga vei ira na tamata ni Kalou. Era sa voleka na kana tamata, baleta ni sa basika tu na dravuisiga na vanua ya. Ia na loma ni dredre ni bula ya, qai takoso na vosa ni Kalou. Praise the Lord, e? E dua na ka e totoka kina ni da raica na wase ni, na veigauna kece da lako curuma tu na noda bula, ni da dredre tu na noda bula. Na gauna ni dredre ya, eda gadreva o keda me vosa vei keda na Kalou. Ia na Kalou, o koya, ni da raica na, e totoka na vosa ni Kalou. Ni da raica na veika e tu na iVola Tabu. Na vosa ni Kalou e veiganiti na veidraki ni bula kece ga eda lako curuma, na vosa ni Kalou e veisotavi na veigauna kece ga. E sega ni dua na ka eda lako curuma e ka vou ki na vosa ni Kalou. E ka kece ga, e sa ka bibi ga me da kila na cava e tiko na vosa ni Kalou me veiganiti ki na ka eda lako curuma ena veisiga. Kena imatai ya, ni da vinakata na Kalou me cakacaka na noda bula, me da ciqoma na nona vosa ni Kalou ki vei keda. Ya na kena imatai, na kena vosa vavalagi e vaka tiko qo, for God to work in our lives, we need a revelation from God, e? Kena imatai ya, wase 1. Na gauna qai vosa kina o Ilaija, qai tukuna o koya, na Kalou e dua na ka levu ena vakarau vakayacora o koya na siga nikua, na sau levu, na gauna ya sa inflation, sa toka sara toka i cake, vaka ga koya caka tu qo i Merika, e? Levu na tubu cake na kena isau, na sau ni yaya, na sau ni bula sa tosotaki. Vaka da raici Viti na gauna sara ga qo, qo na ka e lako curuma sara tu ga mai Viti, e. Tosotaki na sau ni yaya, tu i ra na sau ni tamata cakacaka, sa qai sega ni veirauti tu. Qai basika tu nikua na dravuisiga. Qo na ka e yaco tu mai Samaria. Ia mai Samaria sa lai yaco sara e dua na gauna vaka, sa lai vakaloloma sara na bula, baleta sa sega sara ga na kakana. Sa lai voleka tiko qo na veikanikani. Loma ni draki ni bula ya, qai takoso na vosa ni Kalou. Ya na vuna eda gadreva kina o keda na vosa ni Kalou. Se vei? Sega ni vosa ni tamata, se vosa ni dua na daupolitiki, se dua cava, eda gadreva ga o keda na vosa ni Kalou. Baleta kaya vaqo o Aisea, na Kalou o koya e yadrava na nona vosa, na vosa ni sa vosa na Kalou, ena sega ni lesu lala mai, e. Na vosa ni Kalou, ena vakayacora na Kalou, se na yadrava na Kalou na nona vosa me vakayaco ka na ka e tukuna o koya. Me vaka ga ni veibuli na Kalou. E, sa vosa o koya me rarama mai, sa rarama mai. Kena ibalebale na Kalou o koya ni nona vosa e tiko kina na kaukauwa me vakayaco ka ki na noda bula. Ni o gadreva na Kalou me cakacaka kina na nomu bula, o gadreva na vosa ni Kalou mo rogoca, e? Mo rogoca, mo wilika, mo lako mai lotu, se o lako na veiwaseitaka na vosa ni Kalou, se o rogoca beka e dua na podcast, se dua beka na lako na YouTube, mo wilika mai kina, mo rogoca mai kina eso na vuvunau, se wilika nomu iVola Tabu na veisiga, e? Baleta ni wilika ya, ena vosa mai vei iko na Kalou, baleta na vosa ni Kalou e vosa bula, koya e sega ni iqi wale ga e dua na pepa vulavula. E koya e vosa bula, ena vosa mai na Kalou vei keda me na vukea tu na noda bula ena veisiga. Ena vuna e kaya kina vaqo o Jisu Karisito, sa sega ni bula na tamata na madrai duadua ga, e bula ga ena veivosa kece ga e vosa mai kina na Kalou vei keda ena nona vosa. Takali o lomalagi, ko e vuravura, na vosa ni Kalou ena sega vakadua ni takali. So matai ni ka eda gadreva na Kalou me cakacaka ena noda bula, matai meda veiwekani vata kei na Luvena, Gone Turaga o Jisu Karisito, ya na foundation ni veika kece ga. Sa qai kena karua, rogoca na vosa ni Kalou. Okay? Rogoca na vosa ni Kalou, ciqoma na vosa ni Kalou ki na nomu bula. Ya na vuna sa rui bibi kina na mai lotu, kevaka da sega ni mai lotu, meda live stream mai vale, se da rogoca na, se na veigaunisala eso, so na devotional e tu, se so na vosa dusidusi e tu, me vukei keda tu na noda bula vakayalo, ya sa rui ka bibi ya. Sa qai vosa na Kalou, ena loma ni sa tubu cake tu na isau ni veika kece ya, sa qai vosa na Ilaisa na tamata ni Kalou, sa qai tukuna o koya, na siga nikua, na ka kece oqo ena lutu mai, me yacova na gauna, na ka e sau levu tu nikua, e sa na sau lailai, baleta na Kalou ena cakava e dua na ka. Kena karua ni dina e tiko i ke, ni o rogoca na vosa ni Kalou, na cava na ka o na vakayacora kina, e? Kena vosa vavalagi au vola toka oqo, when you hear the revelation from God, what is your response? Will you respond in obedience or will you respond by disobedience? So, ya na karua ni ka meda na vakayacora. Ni o rogoca na vosa ni Kalou, na cava na ka o na vakayacora kina? O na talairawarawa, o vakabauta ka talairawarawa ki na nona vosa, se o sega ni vakayacora kina e dua na ka, mo bula tu ga ena bula ko bula voli mai kina, e? Bula ni talaidredre, se na bula ni noda muria tu ga na lomada. So ya na rua na respond ya, eda rawa ni respond taucoko kina ni da rogoca o keda na vosa ni Kalou. Sa qai vuki mai o koya na turaga, koya dau ravita tu na tui, nona bodyguard beka. Sa qai tukuna o koya, ei, e cava, na Kalou ena dolava na veika tuba, ena lutu mai lomalagi na kakana meda na kana kina? Sa qai vuki mai o Ilaisa, sa qai cavuta o koya dua na vosa vei koya. Ya na nona respond na turaga oqo, ni sa rogoca o koya na parofisai sa biuta o Ilaisa. Sa qai tukuna o koya, na cava, na Kalou ena dolavi lomalagi me na lutu mai na kakana, na burgers vata kei na pizzas vata kei na sandwich, na taqera mai lomalagi. Na Kalou rawa ni vakayacora ya? Respond tu o koya na respond ni tawa vakabauta, e? Sa qai vuki mai o Ilaisa, sa qai tukuna vua, o ira kece oqo era na vakadinadinataka na cakacaka mana ni Kalou, iko duadua ga o na sega ni vakadinadinataka, baleta na gauna sa ra na tadola kina i lomalagi, o na mate, o na sega ni, o na rogoca ka na raica ga, ia o na sega ni sotava na cakacaka mana veivakurabuitaki ni Kalou. Ya na, ni cala na noda respond ki na vosa ni Kalou, e? Ni cala na noda, na vakarau ni yaloda ni da rogoca na vosa ni Kalou, ia na cala tale ga na ka o na lako curuma, nomu experience na veisiga, e? Ia kevaka e dua o rogoca na vosa ni Kalou, o ciqoma, o cakacakataka, o saga mo vakamuria na veivuke ni Yalo Tabu ni Kalou ki na nomu bula, ena donu tale ga na veika o na sotava. Se vei? So ya sa rui bibi kina, e, au vakasamataka tiko na italanoa oqo, au vakasamataka tiko mai Yap. Se qai lai tekivu na lotu, keitou le vica toka ga. So na gauna dau caka vaqo na soli. Ni mai wiliki vaqo na soli, so na gauna 20 toka ga na dola. Baleta ni keitou se lewe lailai ga. Ai, sa toso tiko ga na cakacaka. Dua na siga au sa mani, ni lako yani, lako ga mai sa tu na vanua e lako kina, e. Au vakavodoki ira mai na lewe ni lotu na van, au sa kauti ira sobu sara tiko me ra lai vasoburi. Au sa kauti ira sobu tiko yani ya. Ira sa dua na ka nodra lagalaga sara toka mai loma ni van, e. Nodra marautaka o ira na lotu vata kei na ka e vakayacori kina. Lako toka na veimarautaki, sa lako toka na van me sa lako yani na taoni, meu sa lai cici, cici yawa sara tiko na vanua na cici kina. Au raica na gas sa lala, e. Sa lai toka na needle ki na E, empty. Sa kila donu me tawa, ia sega sara tu ga na sede. Noqu checking account sa lala, e. Au sa, ia noqu lako toka mai ya, era lagalaga sara toka mai o ira na lewe ni lotu i loma, au dabe toka i muri i loma ya, au smile toka i tuba, io na wari sa toka i loma, e. Sa nuiqawaqawa tiko baleta na lori qo na sega ni yaco na vanua daru bera lai vasoburi kina. Na mamarau lako toka mai qo sa na vuki me rarawa, e. Sa ra na vakataroga ira, e vei na Kalou, kedatou sega ni qarava oti ga mai qo. Keitou sa siro sobu mai, sa lako toka na masu, sa qai vaka e vosa vei au na Kalou, sa qai vaqo, lako lai tawana na gas. Vaqai vakatale vaka mai qo noqu kena isau. Me tawa tu na cava, sega na sede. Sa qai vaka mai vaqo na Kalou. Vola ga kere dua na check. Vaqo, oi, check qori e lala tu, e. E tabu ya, tabu vakalawa. Baleta ni sega tu ni dua na ka e tu kina. Sa qai vaka e vakauqeti tu ga na Kalou, vola ga e dua na check. 50 na dola tawa kina nomu waiwai. Ia Siga Tabu, da vakavinavinaka ni Siga Tabu, e dau sega ni dola na baqe. Sa mani tawa sara, au vola na check 50 na dola, au solia vua, sinai vinaka na ka, au gole sara. Sa lai ra sobu taucoko, ra mamarau, sa lesu tale mai vale, mai vica tale na kena masu ni sa suka mai baleta ni sa leqataki tiko ni mataka. Rau sa na sota kina vata kei na 50 na dola, ni koya vaka e sa sega ni saumi rawa. Io, au sa na via leqa i kea na noqu veiqaravi vakaulotu na yanuyanu ya. Au sa qai kena mataka, qai dola na baqe, 9 na kaloko, qai dola na baqe, au sara ga matai ni tamata, au sa laini tu. A lako sara yani vua na tela, a taro sara mai o koya, io, vei, au vaka sara qo vua, kerekere, check-taka mada noqu account, bau dua na sede tu kina, ia au kila vinaka ni Vakaraubuka ya sa lala, e, a sega ni dua na ka e tu kina. Check-taka sara o koya noqu account, tukuna o koya, o io, tawa toka qo, o io e vica? Tukuna o koya, 50 na dola. Sa lutu sara ga na icegu, a lako na vakavinavinaka. Sa vaqo, e lako mai vei na ilavo qori? Vaka sara qo o koya, oi, mataka sara ga nikua e curu mai na sede qo mai na Marshall Islands. Dua na italatala turaga ni Viti, turaga ni Tokatoka mai Tailevu. Keitou veiqaravi vata tu mai na Marshall Islands. Baleta na siga au se vakauqeti koya beka na Kalou. Turaga qo dau tokona vakalevu na cakacaka ni kaulotu. Ia na siga ya, au sega ni kila e cava e vakavuna, e yavala na Kalou e yalona me biuta o koya 50 na dola. Ia, na 50 na dola koya e solia o koya vei au ya, ya na nona veivuke ga o koya ki na noqu veiqaravi tiko mai na vanua au veiqaravi tiko kina, me yacova tiko me, o koya na nona biuta ga na sede, e sega tale ni dua na ilavo e biuta o koya, nona, from then on, he did not put any money at all, e. Sa koya sara ga na ilavo e support-taki au yani kina, oti ga sa oti. Ia sa lako donu sara ga mai na sede ya. Se vei. Au kaya tiko nikua, ya na vosa ni Kalou, e. Vakatau vei iko, kevaka o vakabauta, cakacakataka, ni o cakacakataka, o na sotava na ka e vakarautaka tiko na Kalou ki na nomu bula. Ia kevaka o sega, io, so beka vei kemuni na vakarorogo tiko mai, se vei kemudou na dabe tiko nikua, kua ni o vakayacora, e? Ke sa lala tiko na check. Kevaka vo sara, kevaka e vosa vei iko na Kalou, qai cakava. Kevaka e sega ni vosa vei iko na Kalou, kua ni suka i ke o kaya, ei, dua na vakavuvuli vou sa lako mai na John Wesley, se na soqosoqo lotu qo, eratou sa kaya me da vola check, kevaka e lala sega tu na ilavo, me sa volai ga ena check. Sega, ia vosa vei iko na Kalou. Se vei. Vaka e sega ni kaya vei iko na Kalou vakayacora, kua ni vakayacora, baleta na lai tini vale ni veivesu, kua ni beitaki au kina, e? Kua ni beitaka tale ga kina na Kalou. Ya na vuna sa rui bibi na noda rogoca na domo ni Kalou me vosa vei keda. Ni o sa rogoca, o talairawarawa kina, o na raica ga na nona veisotavi na Kalou ki na nomu bula. Na kena imatai ya, mo ciqoma na vosa ni Kalou. Kena ikarua, nomu vakarau ni vakatulewataka na cava, na vakatulewa cava o na vakayacora. O na talairawarawa kina, se o na sega ni vakayacora kina e dua na ka. Ka kena dua tale na vakasama e tiko i ke, kevaka mada ga o e bera nomu talairawarawa, e sa talaidredre tiko ga, e? Delayed obedience is still disobedience. Kevaka e bera nomu talairawarawa. So sa ka bibi, nona ni sa vosa vei keda na Kalou, na cava nomu vakatulewa, o na talairawarawa, o na vakaio, o vakayacora, se o na vakatitiqataka. Vaka na turaga ya, vakatitiqataka tu o koya, na Kalou na dolava na katuba mai lomalagi. Na bula ni vakatitiqa, sa qai kaya ga kina vua o Ilaisa, o na rogoca, o na sarava ga na ka na cakava na Kalou, ia o na sega ni o vakadinadinataka, baleta o na mate koso toka ga ena matamata ni koro, ni gauna sa tadola kina na veivakalougatataki ena vanua oqo vei ira na tamata ni Kalou e Samaria. Kena ikatolu, ni o sa ciqoma, se o ciqoma na vosa ni Kalou, vakatulewa donu nomu talairawarawa. Kena ikatolu, o na ciqoma tale ga na veivakalougatataki kei na veivakarautaki ni Kalou ki na nomu bula. Sa qai lako mai na kena wase e tolu ni talanoa oqo, eratou lewe va na tamata vukavuka, eratou kila, da kila vinaka o ira na tamata vukavuka, o ira dau tu ga i tuba. Au sega sara ni kila e lako mai vakacava na, ni ratou rogoca vakacava o ratou na vosa ni Kalou ya, koya sa voqa ya. Vuqa na gauna ni dau vakayacori e so na, ni ra dau vosa na turaga ni koro, se me ra dau vosa na tui, se dua na itukutuku e lako mai vua na tui, era dau mai vosa o ira na matamata ni koro, ena gate, e. O na vanua era vakasoqoni kece kina na tamata me sa qai duri, me sa qai lako mai na itukutuku. Na vanua beka eratou a vakarorogo tu beka mai tuba, baleta ni ra tamata vukavuka, sega ni ra tiko vata kei ira na tamata savasava, o ratou tiko i tuba, taudaku ni koro. O ratou sa qai rogoca beka o ratou na vosa ko a cavuta o Ilaija. Mai na vosa ya, eratou sa qai talairawarawa, eratou vakayacora. Kila, turaga kei na marama, Loma ni koro levu qo, na siti levu qo, Samaria, 1000 na tamata era tu kina. Ni sa vosa oti o Ilaisa, e sega vakadua, era rogoca tu ga, sega ni dua e cakacakataka. Ia ratou lewe va na tamata vukavuka, ratou itutuba, o ratou qo, o ratou qai cakacakataka o ratou na vosa sa rogo mai ya. Ya na ka e, ia, o ni raica tiko na italanoa oqo, na Kalou o koya e sega ni rokova o koya e dua na tamata, e? Sega ni rokova o koya na cava e, o koya e rokova ga na tamata e rogoca na vosa ni Kalou, cakacakataki koya kina. Ni o sa cakacakataki iko ena rarama ni vosa ni Kalou, na Kalou na qai cakacaka tale ga kina nomu bula, e? Kevaka e sega, io, ena sega. Vei ratou na tamata vukavuka oqo, ratou sa qai rogoca, ratou sa qai vaqo, raica, kedatou tiko ga i ke. Baleta o ira tamata vukavuka, ni ra sa kana oti kece mai na tamata, sa qai na ka lutu mai na teveli, sa ratou qai kana kina, e? Vaka tu ga na nodra bula, vaka na talanoa tiko na Veiyalayalati Vou. Ia, mai na teveli ga sa lala. Balebale sa lala na teveli mai Samaria, sa sega tale ga na kedratou. Ratou sa qai kaya o ratou, e, tou i ke tou na mate. Tou, sa sega ni ka, sa sega ni dua na ka e lako tiko mai vei ira na wekedatou, ratou tiko i loma. E, sa ratou guilecavi keda, sa ra nanumi ira tiko ga, sa sega ni dua na ka eda vakani kina. Tou vakanuinui tiko vei ira, tou sa na mate. Tou toka ga i ke, tou na mate. Tou na lako yani qo vei ira na kai Samaria, kevaka era lomani kedatou, tou na rawa ni wasea vei kedatou eso na kakana, ia kevaka eratou na vakamatei kedatou tale ga, tou sa na mate. So we've got nothing to lose. Tou sa kalawa mada ga yani, tou lako yani, tou lako yani vei ira na kai Samaria. In other words, let's just do something. Tou kua ni dabe toka ga i ke. Ia, e dua na malanivosa meda dau veinanumi kina, me da vinakata na Kalou me cakacaka kina na noda bula, sega ni o dabe toka ga, e? Mo qai waraka toka na Kalou me cakacaka, sega. O mo kalawa yani, mo cakava yani e dua na ka. Mo masu yani, mo wili Vola Tabu, mo lako mai lotu, mo biuta yani nomu application, mo, e kila, mo toso yani i liu. Kua ni dabe toka ga mo qai waraka toka na Kalou me cakacaka. Baleta ena sega ni cakacaka ga na Kalou. Da raica tu na kalawa ratou vakayacora o ratou qo, ni ratou vakadinadinataka o ratou na cakacaka mai ni Kalou, baleta ni ratou sa dabe, ratou sa, na vanua ratou sa lai yaco kina, na desperation sa yaco kina nodratou bula, sa vakavuna kina me ratou vakatulewa, me ratou toso. E? Tou gadreva tu o keda na veika me cakava na Kalou ki na noda bula, eda sega ni dabe tu ga, e? Meda na kalawa, da kila vinaka na motoka, kevaka e tu ga vakadua, e park tu, e sega ni dua na ka eda rawa ni vakayacora kina. Ia ni sa tekivu toso na motoka, in gear, me sa toso. Sa toso ya, sa na qai rawa ni wili, sa rawa ni qai toso na ka e vinakati me vakayacori kina. The law of momentum, e dua na lawa bibi meda kila na noda bula. Ni da yadra mai na veimataka, da kalawa, da tekivu toso, da vakayacora eso na ka, na vanua ya sa na qai toso mai kina na veika kece baleta na noda bula vakayago, vakatalega kina na cakacaka na Kalou ki na noda bula. Ratou sa qai lako ratou qo, gauna ratou sa kalawa tiko yani kina, e kalawa malumalumu, kila qo ratou lewe va na tamata vukavuka, e. Na malumu ni nodratou toso vata kei na nodratou kalawa, mai yasana kadua, keba toka kina o ira na kai Samaria, sa rogoca o ira dua na irogorogo levu sa lako tiko mai. Na Kalou qai, na speaker cava ratou qo, e? Na speaker lelevu ratou qo mai lomalagi. Sa qai amplify-taka na Kalou na nodratou step. Every step ratou biuta, karua ga ni lako tu mai dua na mataivalu levu, e? Sa vakarorogo toka mai o ira na kai Samaria, sa, ei, dua na mataivalu levu sa lako mai qo. Samaria beka sa qiriti iratou, sa call 911. Sa lako tiko mai qo o Ijipita, sa lako tiko mai qo o ira, e? O Persia beka, se o Babylon beka, ratou sa hire-taka mai o Samaria me ra mai vukei iratou. Sa ratou basika mai na rere, ra biu na veika taucoko, vodo na nodra ose, era sa gutugutuwa me ra bula. Ia qo ratou lewe va toka ga na tamata vukavuka, ratou kalawa toka mai. Kalawa malumalumu ya. Ia na kalawa ni talairawarawa e veivuke kina na Kalou. E? Na nodratou toso toka mai, na nodratou kalawa malumalumu ya, qai amplify-taka na speaker lelevu mai lomalagi na Kalou, me vaka tu e toso tu mai e dua na mataivalu levu, era biuta na veika taucoko. O ira na mataivalu na Samaria, era sa dro me ra bula. Ya na bibi ni talairawarawa. Vuqa na gauna noda talairawarawa ena rogorogo malumalumu. Ia ni o talairawarawa, ni o toso tiko ga, mo toso tiko ga yani vua na Kalou, na Kalou ena vukei keda. Na Kalou ena veivuke. Ena veivakarautaki o koya ki na noda bula, e. Kevaka meda sa tu ga, da sega ni cakava tu e dua na ka, ia da sega ni namaka na veitokoni ni lomalagi. Da vinakata na Kalou, vinakati lomalagi me vukea na noda itosotoso. Kalawa yani vua na Kalou ena talairawarawa, na Kalou ena qai vukei keda. So kena ikatolu ya, Na gauna ratou sa yaco yani kina, ratou sa raica o ratou ni sa lala, matai ni valelaca ratou curuma yani sa lala tu na valelaca, ratou raica na kakana sa buta tu, e, na barbecue, na ribs, na steak, na kena veimataqali sa buta tu. E, na buffet lelevu sa. Ni ra qo era toka e tuba, era barbecue tu. Era, io, sa lako tu yani na boi vinaka, lako tu yani Samaria. Era mai Samaria, era boica tu na boi ni barbecue, sa lako tu mai tuba. Sa dua ka na ra via kana, era sa rere tu ni ra lako. Baleta ni ra kila na mataivalu levu sa ra keba tu i tuba. Ia ratou qo, ni ratou yaco yani, buta sara tu ga na buffet lelevu ya, ra dro tu ira na kena itaukei. Sa ra tekivu sara ga me ratou kana. Eratou sa sotava ratou na veivakalougatataki ni Kalou. Baleta eratou talairawarawa ki na vosa ni Kalou. Ira kece na kena vo, udolu vakaudolu ya, era tu i loma, era walokai tu, era via kana tu, era boica tu mai ira na boi ni barbecue, era rere tu, taqaya tu. Sega ni dua e via toso me talairawarawa ki na vosa ni Kalou, era calata tu kina o ira na vosa ni Kalou, e? Era calata tu ira na veivakarautaki ni Kalou. So kena ikatolu ya, ni o sa rogo ciqoma na vosa ni Kalou, sa tiko na vakatulewa mo talairawarawa, se malumalumu vakaevei nomu talairawarawa, e? Ia o sa kalawa tu ga yani, io, e? O wili Vola Tabu, kevaka mada ga o wilika na vosa ni Kalou e 5 mada ga na miniti, sa 5 na miniti ya. That's something, e? Kevaka mada ga e tukuni vei iko mai masu. Oti ya o liwa masu, sa masu ga vaqo o lai moce. Ia sa, that's, you're doing something. Se vei vei. Kevaka nomu soli, e, gauna ni soli, e, au mada ga dau vakasamataka ni gauna ni soli, na gauna cakacaka tiko kina mai Nasikawa Vision College, e, dau noqu levu ni ilavo dau soli tu vei au, 5 na dola, e, noqu allowance, $5 a week. Au na ilavo ya, ni sa soli vei au, au maroroya tiko na ilavo ya. So na gauna lauti mai na touch, sa da via lai gunu, da lai tu i Korolevu, sa raraca tu na juice vata kei na lemonade, vata kei na ka kece, au sa lai kabata mada ga dua na vuniniu baleta ni free, e. Sa maroroya toka mada ga na 5 na dola, mai na Moniti, me yaco na Siga Tabu, me noqu soli. E? 5 na dola, 5 na dola tiko noqu soli, tiko na veimacawa. Maroroya toka mai na sede ya, me yacova na gauna ni sa lai soli kina. Ka lailai. E? Io, ni ka lalai ya, ni o sa talairawarawa tiko, na Kalou ena qai vakalevutaka. Na Kalou ena qai vakatubura. Na Kalou ena qai vukei iko. Na Kalou ena qai tosoya mai. Ia kevaka sa sega na ka, o qai sega tu ga ni cakava e dua na ka, o na sega tu ga ni sotava na veivakarautaki ni Kalou. Se vei vei. E, da lako mai na vakasama ni lolo. Oi, keitou sa sega ni rawa tu mada ga na lolo. Okay, mistaka mada ga na breakfast, e? Se lai veiwasei vei dua, o rogoca, e, da lako da lai veiwasei. E, o lako mada ga, veitalia mada ga ni malumalumu na ka o lai wasea, se o solia tu mada ga dua na tiki dua, sa kalawa tiko ni talairawarawa ya. That's better than doing nothing, e? D.L. Moody, dua na talatala levu mai Chicago. Dau caka, sa tu na nona ivakarau ni veivakalotutaki. Oti ya qai dua na marama qai tarovi qo sara, "Ei, D.L. Moody, au sega ni taleitaka na nomu tuvatuva ni veivakalotutaki, nomu program of evangelism. I don't like it." Qai vuki o D.L. Moody qai tarogi koya, "Okay, ma'am. Okay, I respect that you don't like my method of evangelism. So here's my question for you. What is your method of evangelism?" Vuki mai koya na marama qo, tukuna koya, "Oh, I have nothing. I don't have a method." "Well, then I like my plan because at least I am doing something rather than nothing," e? So ya na, ni da raica na veika e vinakata na Kalou me da vakayacora. E, se na soli, se na wili Vola Tabu, se na masu, se na mai lotu mada ga. E, na ka lalai me da toso kina, ni o toso tiko ga na talairawarawa, e, na Kalou e rokova ya. Na Kalou, o na sotava na veivakalougatataki ni Kalou. Ratou qai sotava ratou qo na veivakalougatataki ni Kalou. Ratou lako yani, sa on tu na buffet levu qo. Sega ni dua e tu kina, free. Ratou kana, sinai na ketedratou. Baleta na vuna ratou sotava tu kina na tamata vukavuka qo na veivakarautaki ni Kalou. Baleta o ratou ga, o ratou a ciqoma, ratou qai talairawarawa ki na vosa ni Kalou. Vakasamataka, au tiko mai dua na gauna ya, da kila, da raica tu qo na veimataqali yaya sa maroroya tu o talatala ena vuku ni nona veiqaravi ena vuku ni ministry ke. Ia na gauna ya au se qai, au sagasaga tale tiko ga na neitou valenilotu me keitou levu na neitou yaya me keitou cakava vata me rawa ni vakavinakataki kina na neitou veiqaravi. Dua na yaya ya au qai gadreva tiko na laptop baleta me mai coba kina na projector me rawa ni biu kina na lesoni ni vunau se na sere kei na veika kece ya. Sa qai tukuna vaqo dua noqu friend vei au, tukuna o koya, raica, o lako i, kevaka iko lako i Singapore, Singapore e sau vinaka tu i kea na laptop. Na gauna ya na laptop se sau levu sara tu ga, e. E, gauna qo sa sau vinaka na laptop. Keitou mani donumaka sara e dua na conference au gole kina i Singapore. Lai lako toka na conference ya, au maroroya toka mai na sede. Sa waraka toka ga me oti ga na conference qo me keitou cau ira ni tauni meu vaqara laptop meu volia e dua. Au sa save taka tu mai na noqu sede. Donumaka sara na otioti ni bogi, na otioti ni bogi, na bogi ni veivakalotutaki, na mission night, e. Na bogi ni kaulotu. A rogoca sara na veimataqali kaulotu era mai wasea na nodra itukutuku vata kei na veika e gadrevi tu na kena tosoi na kosipeli na veiyasai vuravura. Oti ga sa lako sara mai na gauna ni soli. A lako mai na gauna ni soli, sa vaka au vakauqeti sara ni meu solia na ilavo kece au maroroya tu mai noqu ka ni laptop. Ia ni gauna sa lako mai kina na veivakauqeti ya, sa dredre toka vei au, e. Sa vaka sega, e, qo na noqu ilavo maroroya tu mai qo me ka ni laptop. Ia sa vaka e vakauqeti tiko ga, taura na sede qori solia. A lakolako toka, a lako toka na noqu veibataka tiko na ka au sa vakabauta ni sa vosa tiko vei au na Kalou, sa toso voleka tiko mai na taga ni soli. A lakolako ga mai, sa yaco mai na neitou row, au taura taucoko na sede, au biuta. Okay, Turaga, sa donu. Oti ga mai na conference ya, au lesu tale mai Guam, sa on sara e dua na retreat, missionary retreat, caka mai na Marshall Islands, au vuka sara kina, au lai donumaka tiko na missionary retreat ya. O koya na turaga koya au lai vakatikotiko vua, tauri au mai na airport, kauti au sara nona vale. Au qai curu ga yani vaqo i loma nona vale. Au qai rai ga vaqo, sa raica na veicomputer kece ga sa tu ena vale. Oqo au qai rogoca tiko na turaga oqo, o koya na manager ni computer ena ka ni mataivalu mai Amerika, e. Mai koya tiko qo mai na Marshall Islands. Koya na kena, koya na computer manager. Koya na vanua e dau vanataki tiko kina na missile, me ratou takosova na missile kevaka e vanataki mai Asia. Au lako yani vaqo, e dua e dabe toka i valenikuro. Au lako yani vaqo na sitting room, dua na, qo na desktop, e? Dua na desktop toka na living room. Noqu rumu i cake, dua na desktop. Na veirumu kece ga i kea sa desktop kece ga na computer. A vaka sara toka qo, okay. Ia, sa via rairai vinaka toka mai qo. Ia au sega ni vinakata o au na desktop. Au vinakata tiko na laptop. Au lako sara na retreat, sa lai oti na retreat ya, meu sa vakarau vuka lesu tale, yep. Rau sa lako mai vakaveiwatini, rau sa duri tu, rau a, keitou sa vakarau talaci iko qo, mo sa lesu tale. Keitou marautaka sara ga vakalevu na nomu mai tiko qo na vata kei keitou na vica na siga qo, dua tiko ga na neitou loloma vei iko. Au na vaga mai, na noqu vakasama sa vaqo, oh, I don't need a desktop, I don't need a desktop. I mean, I need a computer, but not a desktop. Meu sa vakasamataka tu na ka levu qo, me qai lai set up tu i valenilotu, sa dua na cakacaka levu. Oti sara ga vakalailai, rau veiraici vakaveiwatini, vuki o tagane. Sa vaqo, qo sa vuki qo, sa na vakarau rogo na ka levu qo, e. Ko na vuki ga, tu vuki tale mai vaqo, dua na laptop sa taura tu e ligana, qo ga na neitou loloma vei iko. Sa taura ga ya, sa lako na vakavinavinaka vua na Kalou na nona veivakarautaki. Sega ni kila tu o koya na turaga oqo mai Singapore, na ilavo ga tu vei au sa solia me sau noqu laptop. Ia na Kalou sa cakacaka, 1000 na maile, dua tale na turaga ya, solia o koya vei au dua na laptop. Vakavinavinakataki rau. O lako, lai vakayagataki sara na laptop ya ena vuku ni veiqaravi. Ena au a veiqaravi tiko kina. Ya na Kalou, e nona cakacaka tu na Kalou ya. Se vei, ni da talairawarawa. Donu na yaloda, da vakatulewa meda rogoca na domo ni Kalou, da talairawarawa kina. O na ciqoma na veivakalougatataki ni Kalou. Kena ikava, ni da sa sotava na veivakalougatataki ni Kalou, kua ni taura toka ga na veivakalougatataki ya me baleti iko. Wasea yani na veivakalougatataki ya vei ira tale eso. Sa ratou kana buffet toka o ratou na lewe va na vukavuka oqo. Sa ratou mamau vinaka sara ga. E ratou kana tale, ratou kana, ratou kana. Da kila vinaka ni da dau lako na buffet, e? Se vei, so beka vei kemuni na oti qo ni na lako kina. Dua tale ga na buffet sa vakarautaka toka qo talatala, nona vale. E buffet ga ni Viti, e a vakarautaki toka ya. Sa ni sureti ni oti na lotu qo mo ni gole yani kina. Sa ra kana toka o ratou, ratou sa mamau, ratou kana tale, ratou kana. A oti vakalailai, ratou sa qai veitalanoa toka o ratou, ratou sa qai kaya, ei, a dua na cakacaka levu qo. Kevaka keitou kana toka ga i ke, e tou nanumi keitou toka ga ena sega ni vinaka, e. Eratou tu qo mai na koro, era udolu vakaudolu, sa voleka tu na veikana tamata e loma i Samaria. E tou lako yani me tou lai wasea na ka, na veivakalougatataki tou mai sotava qo. Kua ni nanumi kedatou toka ga. Eratou sa qai cici lesu tale, eratou na lewe va na vukavuka qo, e. Eratou lako beka mai, eratou lako malumalumu toka mai. Ia ni ra sa mai tawa na ketedratou, eratou sa mamau, sa totolo, eratou cici lesu tale. Eratou lai tukuna na itukutuku vinaka, ei, era sa dro na kai Samaria, na Kalou sa takoso, na Kalou sa vakarautaka tu e dua na buffet levu qo, e nodra keba na noda meca, ni gole mai, ni mai kana. Ya na ikana ikava, e. Ni da sa sotava na veivakalougatataki ni Kalou, kua ni nanumi iko toka ga. Kua ni taura ga ya sa mai nanumi iko toka ga. Nanumi ira tale tu na tamata era via kana tu ena veiyasai vuravura, e. Ya na kena ikava. Ni o vinakata, baleta o keda da vinakata na Kalou me veisotavi tu ga na noda bula. Ia ni sotavi iko na Kalou, o qai taura na veivakalougatataki ya, o qai mai maroroya toka, o na calata na veika tale e tuvanaka tu na Kalou na veisiga ni mataka, e. So sa ka bibi kena ikava. Ciqoma ya, wasea. Ciqoma ya, wasea. Na levu ga nomu wasea, na levu ni cava? Ni kena tadola tale mai eso na ka mai liu, e. Ia ni o sa mai mamaqitaka toka ga ko na ka lailai qori, na Kalou tale ga e sa na qai sogota tale ga na ligana na veika lelevu e via tuvanaka tu o koya ki na nomu bula ena veisiga ni mataka. So sa ka bibi meda dolavi keda, Meda, au dau vakasamataka vaqo. Kila na veivakalougatataki ni Kalou e vaka toka qo, e dua beka na bilo wai, se dua e sotavi iko, solia vei iko o koya e dua na tavaya wai. Oti ya o gunuva ya. Gunuva ya, oti ga sa mai maca, e. Ia, dua tale qo, o lade yani ki na uciwai levu na Sigatoka. O lai dromu tu yani kina, mo qai sotava tu na wai ya, o gunu beka mai kina se cava kevaka e savasava. E so e vei rau qo o vinakata, o vinakata toka ga na tavaya wai, veivakalougatataki ni Kalou, so o vinakata na uciwai levu mo sobu tu kina, mo veisotavi tu na Kalou na veigauna kece ni nomu bula, na veisiga sa tu mai liu qo. Vei rau qo o vinakata. Kevaka o vinakata me dua ga na tavaya Fiji Water me nomu tu, ia o mamaqitaka na ka e sa solia vei iko na Kalou. E taura ga, o nanumi iko toka ga. Ia kevaka o vinakata me o sobu tu, me o sobu tu ena nona loloma savu ni Kalou, na veivakalougatataki savu ni Kalou, me sotavi iko tu na veisiga. Wasea na veika e lako ga mai na veivakalougatataki, wasea yani. Kua ni o vaka e dua na reservoir beka se cava, sa da mai sogoti keda tu, sa da nanumi keda tu ga. Sega, da dolavi keda yani kina. Ni da dolavi keda ga yani, da veisotavi ga yani vaqo, na levu tale ni ka e tasova mai cake. Dua na gone lailai e lako tiko o koya lai soli, vakarau lai Sunday school. Sa vakarau lai Sunday school, sa qai solia vua o nona ta e rua na lavo beka ni Viti, rua na saqamoli, e. E, qori, donu mo soli. Oti na lotu, sauni me mo ice block. Sa donu, a donu vinaka. Cici sara mai o koya na gone lailai qo, sa marau tiko o koya na nona soli, e. Qai sega ni tawana sara o koya na nona taga. Baleta ni sa rui rairai vinaka na nona saqamoli. Ko na cici toka mai a qai tacaqe. Gone tacaqe kina lutu. Dua na saqamoli a qai lutu na ka ni drain, e. Sa duru tu o koya, sa rai vaqo i ra, sa raica na sa toka mai ra. Sa qai sasaga o koya na ligana lailai me curu, sa sega ni yacova tiko na vanua e toka kina na sede. Sa sasaga, saga, sa sega ni rawa. Sa kila ga o koya sa sega ni rawa, sa vuki ga mai o koya, rai cake lomalagi, a vaqo o koya vua na Kalou. Turaga, nomuni ya, koya oqo e noqu. Sa guilecava o koya, koya na ka e donu, ke me a vaqo o koya, sega, sa noqu ya, solia o koya oqo. Ia na gone lailai ya. A tukuna ga o koya. Koya sa sega ni rawa ni yacovi ya, me sa nona na soli, sa soli vua na Kalou. Koya oqo me qo ice cream ga ni oti kina na Sunday school. Vua na gauna e vaka tu ya na noda bula, e. Eda sega ni da wasea na veika e sotavi keda kina na Kalou, eda qai maroroya tu ga. Eda sega ni vinakata meda wasea yani. Au tiko mai vale dua na gauna. Sa lako yani dua noqu friend mai na veiyatu yani Numaiya. Lako yani o koya, lagadi yani i vale. Tukuna o tarogi koya sara, "Ei, cava mai cakava?" Tukuna o koya, "Au mai tiko qo, au mai donumaka e dua na conference ni qasenivuli." Koya qasenivuli tiko ni kindergarten. Oti ya kena mataka sa ready sara o koya, sa veisau. Kila ga o ira mai na outer island mai ya, era dara tu ga o ira na kona mataqali sulu katudua, e. Koya e vesu tu ga i liu qo me sa qai na muna ka kece i muri ya, sega tu na sote, se dua ga na sote duka suai. Ia au na ga siga se qai au vica vata sara ga noqu singlet vovou, se qai kauta sara ga mai Guam. Au tiko i vale. Sa raici koya me sa nona veisau na siga, au sa raici koya so na sulu, sa nona isulu, au sa vaqo, "Ei, iko lako vei na conference?" Qasenivuli, "Io." Vaqo, "Okay, okay, luvata nomu singlet." Rairai ca sara nomu singlet. Luvata o koya nona singlet. Au solia sara vua so noqu singlet vovou taucoko. Qori nomu. Au mada ga au sa solia toka ya, au sa, qo singlet vovou sara ga kauta mai Guam. A soli vua, a dara o koya, a lako sara. Lesu tale mai o koya na yakavi, au dadabe toka i vale, au raici koya nona lesu mai, sa rairai vinaka nona singlet, e. Ka vou sara ga, rairai vou tale ga kina o koya. Kena mataka veisau tale, dua tale na ka vou. Sa mai dabe toka yani, au vaqo, "Okay, Turaga, noqu ka vinaka sara ga au sa solia vua. Ia au sa na qai namaka toka na veika au na qai sotava mai." Oti ga ya, au donumaka sara dua na conference mai cake i Amerika. Au lako sara mai. Au lako tu mai ya, au kila, au lako tiko mai dua na vanua e vei au niu cakacaka vakalotu, au sega ni vaisulu vaqo, e. Va shorts ga, va singlet, au lako yani curu vale yani, baleta nodra bula i kea era simple sara tu ga, nodra bula mai ya. So ira mada ga na marama e sega tu na isulu i cake, era sega tu na isulu i cake, e olo tu ga na tolodra i ra. Na gauna sa levu vei ira era sa mai lotu, era sa mai vakabulai, era sa mai lewe ni neitou soqosoqo lotu. Ni gauna dau vunau tu kina i vaqo, ni sa dabe toka na marama, au sa sega ni raici ira, e. Au sa rai tu ga e cake, baleta era dabe toka na sucu vata kei na ka kece sa expose tu mai. Au sa rai tu ga ki lomalagi, meu sa vunau tu ga e cake, baleta eda rai ra, e dua tale e temaki se cava, e. Ni lako tale. Eda vatu gona ya na veiqaravi mai kea. Oti au sa lako sara, ia, niu lako mai Amerika, e simple sara tu ga mai na noqu isulu, au sa kila, au na lako tu na bose qo, sa na rairai au sa na dua na vei ira na kaulotu, e dravudravua duadua niu lako tu, baleta na isulu au daramaka tu mai. Au lako sara noqu, sa yaco ga mai registration, sa soli sara mai na noqu card ni hotel, au lako sara noqu rumu, au dolava noqu rumu, au qai curu yani vaqo, noqu davodavo, au sa raica e dua na tamani bag kato isulu levu sa tu kina. Au lako, o, qo beka noqu, koya keirau na kaulotu beka keirau na tiko vata, e. Au sa lai dabe toka noqu davodavo, au sa raica toka na ka, au sa raica toka na veimataqali sutu sa tu i kea, e. Vaqo na ivava, vaqo sa. A dua na kaulotu vutuniyau sara ga na kaulotu qo. Sa keirau sa vakatau noqu vakasama, ia au na dravudravua. Koya sa bau tiko vinaka sara ga, au vaqo sa. Kaulotu tiko beka mai vei na turaga qo, me tukuna mai me keimami lai kaulotu yani na vanua e tiko kina. Oti sara ga kena yakavi sa keimami sa lai lotu sara. Au se toka ga me vakarau sa meu vaisulu me lako sa taqiri na telefoni. A vosa sara mai ko na cakava tu na registration. Ei, Te, io. Sa tovolea na isulu. Na isulu cava? Ko na bank sulu qori, io. E sega, noqu qori noqu, ko keirau na mai rumu vata, sega. Na ka sulu taucoko qori, qori e nomu. Qori da tovolea. E dina, io. Buti rawa na telefoni, au lako yani. Au tovolea na isulu kece ya. E karua ga niu lako e dua na tela, au vakarau mai. E rauti au taucoko na sutu, na koti, yaco sara na ivava, e vaka ga e tailor made vei au. Qai tukuna o koya, o yau oqori na noqu isulu taucoko, au sega ni ka vovou taucoko. E vosa vei au na Kalou, meu vei ira kece na kaulotu kece e lako mai, na mataqu qai tao vei iko, na noqu ya kece qo, me na soli vua na missionary ko a lako tiko mai ya. Ya na veivakarautaki ni Kalou, se vei? Ni da sega ni da manininitaka na ka e tiko vei keda, me da wasea tiko yani. Na Kalou ena qai sovara tiko ga mai o koya na veivakarautaki ni Kalou. Ia kevaka sa lailai tu mada na ka, da qai mamaqi, da qai sega ni da dovia yani, e na tarova tale ga na veivakalougatataki. Ya na ka ratou qai cakava ratou na tamata vukavuka qo. Ei, sega ni dodonu vei kedatou me kedatou mai kana cuvacuva tiko ke, tou lako yani na koro. Da lai tukuna yani na ka sa cakava na Kalou, me ra lako tale ga mai, me ra mai tovolea na veika sa cakava na Kalou ki na noda bula. Ya na vuna e sa rui bibi na veika ga e cakava na Kalou ki na nomu bula. Kua ni o maroroi tiko ga, wasea yani na kena itukutuku, talanoataka yani, tukuna yalotaka yani na vanua cava ga o lako kina. Veivakarautaki ni Kalou e vakayacora tiko o koya ki na nomu bula. E tini tiko ga na italanoa oqo, ni kena ikalima. Ni dina e tiko i ke. Ni o sa yaco na kena ikalima, ka ga mo vakayacora, o repeat taka tale na kena ikalima, repeat everything that is mentioned above, e. Ni oti na nona veivakarautaki na Kalou ki na nomu bula, namaka tale na Kalou me vosa vei iko, talairawarawa tale kina. Ni o talairawarawa kina, o sotava na veivakalougatataki ni Kalou. Ni o sotava na veivakalougatataki ni Kalou, kua ni o maroroya tiko, wasea tale yani. Me sa, ni o vakayacora tiko ga ya, sa na qai repeat tu ga mai na veivakarautaki ni Kalou ki na nomu bula. O sa na qai lako tani mai na wai lalai o gunuva tiko, o sa na qai sotava yani na loloma savu ni Kalou me o muria tu na nomu bula na veisiga taucoko ni nomu bula. Ya na dina, lima na dina eda raica mai na italanoa oqo. Ni o taura na vakasama e tiko oqo, mo na qai lako na veicakacaka mana taucoko ni Kalou e tiko na Veiyalayalati Vou se na Veiyalayalati Makawa, e yavutaki tu na dina. Veigauna kece e cakava na Kalou e dua na cakacaka mana, baleta ni dua e a rogoca o koya, baleta ni a lako na vosa ni Kalou. Ia e dua e a ciqoma na vosa ni Kalou qai talairawarawa kina. Kena ikatolu, ni gauna e talairawarawa kina, sotava na veivakarautaki ni Kalou. Ia ni gauna e sotava kina na veivakarautaki ni Kalou, e sega ni taura tiko ga, lako lai wasea tale. Na Kalou sa qai repeat tu ga mai na nona cakacaka mana ki na nomu bula. O vinakata na Kalou me cakava tu ga vaya, se o vinakata me dua ga, one instant. Oti ga e oti tu. Mai dravu tu yani, me yacova na gauna tale e dua na ka e, kena, sega, keda vinakata me da experience taka tu ga na Kalou me cakacaka tu ga ki na noda bula. Se vei? Ia kevaka o vinakata ya, lima na ka oqo mo na vakayacora. Ciqoma na vosa ni Kalou. Respond, vakatulewa mo talairawarawa kina. Kena ikatolu, ni o talairawarawa o na sotava na veivakalougatataki ni Kalou. Kena ikava, ni o sa vakalougatataki iko na Kalou, kua ni nanumi iko tiko ga. Taura ya, wasea tale yani, wasea tale yani vei ira eso. Tukuna yalotaka. Kevaka e levu na kemu kakana, taura na kakana oqori, wasea. Levu na sede, taura na sede oqori, wasea tale yani vei eso. Io, maroroya eso, tutu, ya na vuna e taleitaka kina na ka tukuna o John Wesley, e? Me earn as much money as you can, save as much money as you can, use as much money as you can to bless others, e? Na noda ilavo eda na sega ni kauta keda vata ki lomalagi. Ia eda rawa ni vakauta na noda ilavo ki lomalagi. Da vakauta vakacava? Me da wasea na, me da taura na noda sede, da wasea, vakayagataki na cakacaka ni kaulotu na veiyasai vuravura, e? Era gaunisala eda na rawa ni impact-taka kina na tamata kei na nodra rawata o ira na bula tawamudu. Oti ga ya, wasea, sa qai vakayacora tu ga na ikalawa e tiko oqo, o na sotava tu ga na veivakalougatataki, constant blessings of God in your life. Nuitaka ni sa veivuke vei kedatou na vakasama ya. Au nuitaka ni na vakalougatataka, vakauqeti kina na noda bula ena noda veiwekani tiko vata kei na Kalou. Ia ni mai tini tiko ga nikua, au ni mai tini tiko ga meu lesu tale ki na imatai ni yavu levu duadua ga ya, na ka bibi duadua ga vinakata na Kalou me da veiwekani vata kei na Luvena, na Gone Turaga o Jisu Karisito, e. Ni o sa da veiwekani tu vata kei koya, Se lako mai na veivakalougatataki se sega na veivakalougatataki, ni yavutaki tu ga na nomu bula vei Jisu Karisito, ya na kalougata levu duadua ga, e? The biggest blessing, na kalougata levu duadua ga ni o sa mai veikilai vata kei na Luvena o Jisu Karisito. Tawa na taga se lala na taga, kana se sega na kana, sulu se sega na isulu, laptop se sega na laptop, se cava ga, e sega ni dua na ka e tu. Ni sa tiko ga o Jisu, sa koya ga ya na veivakalougatataki. Ni o sa veiwekani ga vata kei koya, vakadeitaki tu na nomu bula vua, ya ga na veiwekani, ya ga na veivakalougatataki levu duadua ga e tu, e tiko na noda bula. Ya na vuna e mai sili tiko nikua na noda lotu, tou cuva sobu mada na masu. Kevaka o dabe toka nikua, o sega tu ni vakadeitaka na nomu veiwekani vata kei Jisu, oqo e dua na gauna vinaka mo vakadeitaki iko kina, me vakavoui kina na nomu bula. Na veiwekani vata kei Jisu e sega ni ka ni noda kila wale ga, me da rogoca, da ciqoma, da vakabauta, da vakatusa, da kerea vua na Kalou me solia vei keda, me da ciqoma na loloma ya, me da ciqoma na Gone Turaga o Jisu Karisito. Baleta o koya e loloma, e soli vei keda na loloma ya, ena sega ni nomu vakavo ke o ciqoma ki na nomu bula. Ia kevaka o tiko nikua, vaka vakila ni yawa, se vakila ni sega beka ni vakadeitaki tu na veiwekani ya, cavuta vata kei au na qaqa ni masu oqo, e? Baleta ni donu tu nomu veiwekani vata kei koya, ena donu na veika taucoko. Ia ni cala tu ya, sa rawa ni lala tiko na, sa rawa ni sinai tiko beka na sede, tawa tu na kete, se levu tu na isulu, se cava ga e tu vei keda. Ia ni yali ko Jisu, e sa na sega na veika kece ena sega na kena ibalebale, ena sega na kena yaga vei keda. Turaga, vinaka vakalevu na nomuni vosa vei keimami na yakavi nikua, vei ira tale ga era vakarorogo toka mai vale. Sa noqu masu na Kalou mo ni na vukei keimami na siga edaidai, na veika au sa wasea na noqu igu taucoko. Au sa vakararavi ka nuitaka na nomuni Yalo Tabu mo ni na taura na veivosa sa cavuti ya, ka vakalevutaka, ka vakuria, ka veivakauqeti, ka veivakayavalati na nodra bula na rai vavakoso era dabe nikua, vaka tale ga kina ira vakarorogo mai vale, na bibi ni kalawa ni toso vei kemuni. Vinaka vakalevu Turaga na cakacaka mana veivakurabuitaki o ni vakayacora na wase ni vola oqo. Kemuni na Kalou, ni se bera vakadua ni veisau, na veigauna ya o ni a cakacaka yaco kina ena wase ni vola oqo, na gauna nei Ilaisa, o ni se cakacaka mana tiko ga na siga edaidai kei na veigauna sa tiko mai liu. Sega ni dua na ka e veisau baleta na nomuni bula, nomuni vosa e sega vakadua ni veisau. Ia keimami ga na Kalou, keimami gadreva me ko ni cakacaka tale ga kina neimami bula na siga edaidai. Ia ni qai vukei keimami kina nikua. Sa noqu masu na Kalou, nomuni Yalo Tabu me na veivakayavalati, veivakauqeti ka veivakadeitaki vei ira na lewe ni vavakoso na siga edaidai. Kevaka o dabe tiko nikua, o se bera tu ni vakadeitaka na nomu veiwekani vata kei Jisu, cavuta mada ga e dua na qaqa ni masu vata kei au. Na masu oqo, masu mai na vu ni yalomu, masu ni o gadreva na veiwekani vata kei Jisu Karisito. Cavuta ga vata kei au na qaqa ni masu oqo, na vakabauta, na masu e sega ni tiko kina e dua na magic, ia e vakaraitaka tiko na gagadre ni yalomu ni o gadreva mo veiwekani vata kei koya. Turaga Jisu, au vakadinadinataka niu tamata ivalavala ca. O sega ni vakabulai au vata kei au. Sa kerea na nomuni veivosoti. Au sa vuki tani mai noqu ivalavala ca. Kau sa ciqomi kemuni Jisu Karisito mo ni mai vakabulai au mai na noqu ivalavala ca. Mo ni mai voroka na kaukauwa ni valavala ca ki na noqu bula. Au sa ciqomi kemuni mo ni mai noqu Turaga, ni mai liutaki au ka qisi au meu dua na tamata ko ni sa vinakata. Au sa ciqoma nomuni Yalo Tabu me mai vakaukauwataki au ka mai tuberi au ena gaunisala donu ena vuku ni yacamuni. Au sa ciqoma na veiwekani vata kei kemuni na Kalou. Vinaka vakalevu ena noqu vakabauta ena nomuni vosa ni yalayala, niu sa ciqomi kemuni Jisu Karisito. Au sa luvemuni. Au sa bokoci noqu ivalavala ca. Au sa rawata na bula ena siga edaidai. Au sa masu, kerea na veika kece oqo ena vuku i Jisu Karisito, noqu Turaga, noqu iVakabula dina duadua ga. Turaga, ni qai vakalougatataki ira nomuni turaga kei ira na marama era dabe nikua, era na vakarorogo tiko mai vale, ni vakadeitaki ira, ni vakalougatataki ira, maroroi ira, taqomaki ira. Vinaka vakalevu nomuni Yalo Tabu ni na qai tuberi ira ka vakauqeti ira na Kalou, solia vei ira na gagadre ni wilika nomuni vosa, Ni masu na Kalou vei kemuni, na vakararavi vei kemuni, ni mai lotu na veitokani kei na nodra lako yani me ra na wasea tiko yani na veika o ni sa vakayaco na nodra bula, me ra kakua ni ra maroroya tu ga, me ra kakua ni ra maduataka, me ra kakua ni ra vunitaka. Ia me vaka e dua na cina e sa waqa ka udre ka toka ena dela ni tutu ni vale, me ra na tukuna yani na veika vinaka o ni sa vakayaco na nodra bula ena veivanua kece ga era na gole kina. Me rokovi dokai tiko ga kina na yacamuni, ena vuku i Jisu Karisito na neimami Turaga vinaka, sa yaco me neimami iVakabula dina duadua ga. Emeni. Vinaka vakalevu.